Nir malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn liŋ kä ruacni kä Nuɛr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mi ban ruac banɛ jɛ liŋ, ruac banɛ liŋ cɛ tha̱a̱ŋ nyɛn ɛnɛ ca gat duël gɔ̱rä moc kɛ buɔ̱t mi di̱i̱t rɛy wec kä Akoba a dec ni Murle kiɛ dec ni Jɛpɛ. Banɛ duɔ̱ɔ̱p dan tuɔɔk kɛ jɛ banɛ jɛ liŋ kɛ luɔtdɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kä Nuɛr Online TV, kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nööŋ kɛ bi kɛn cua cup kä ji̱. Ɛn gat duël gɔ̱rä mɛn ca moc kɛ buɔ̱t rɛy wec kä Akobo, ɛ dec ni Murle, ɛ jɛn dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi nyuak nath kɔ̱kiɛn kiɛ ku subscribe. Ca lat ɛn ɣöö rɛy wec kä Jonglei State kä Akobo County, ca gat duël gɔ̱rä moc kɛ buɔ̱t, ca gat duël gɔ̱rä moc kɛ buɔ̱t ɛ ŋuɛ̈tni Jɛpɛ kiɛ Murle kɛ wädɛ duël gɔ̱rä kä Ethiopia. Akobo County Commissioner kiɛ kuäär Pok Nyaŋ cɛ lat ɛn ɣöö ca gat duël gɔ̱rä, ca gat duël gɔ̱rä nɔmɔ, ca gat duël gɔ̱rä tɔ̱tɔ̱ni ca kɛ pɛth kɛ cäŋ 5 ɛ Jɛpɛ kä Akobo Pul Bure. Ɛ ram min ca moc kɛ buɔ̱t rɛy nɛɛni tɔ̱tɔ̱ ɛ ram mi cɔalɛ Ruɔt Malith Kok, ca lat ɛn ɣöö jiɛn ɛ kä Nyirol County wëë kä Ethiopia duël gɔ̱rä. Ca lat ɛn ɣöö Ruɔt Malith tëëkɛ ba̱r ti cop kɛ ŋuan kɛ jɛn gua̱thdan ca kɛ pɛth thi̱n ti ca lat ɛn ɣöö bec kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ci ram mi la kuäär kiɛ commissioner, ci lɔcdɛ cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱ Pibor tin la Murle kiɛ Jɛpɛ, cɛ lat ɛn ɣöö cikɛ mi jiääk ci kɛn ɛ lat ɛlɔ̱ŋ. Ɛn Jonglei State kɛnɛ Greater Pibor cikɛ te kɛ tɛr mi ci jɛny kɛ ɣöö la Murle ɛ bi kä bɛ Nuɛri bɛ kɛ bɛ näk lɔrä baaŋ. Kä mac kɛn gaat kɛnɛ kɛ naath lɔrä baaŋ kä ci kumɛ South Sudan kɛ thiec kɛ tin jiäk tin kɔn lät kɛn kɛ ɛn duɔ̱r cuarɛ kɛ Murle. Ɛn tin kɔn lät ɛ Murle kɛ ti jiäk ɛlɔ̱ŋ ti ci lɔc naath cɛ tɛth ɛ kɛ rɛy wec kä South Sudan bä kɛ naath tin kɔn thiek kɛ kɛ. Ce̱tkɛ mi naan tuɔɔk rɛy wec kä Akobo ɛn wi̱ni. Kɛn ɛn Jɛpɛ kiɛ Murle, mɛn go̱o̱r kɛn ɛ go̱o̱r kɛn ɣɔ̱k kä go̱o̱r kɛn gaat, kɛnɛ kɛ naath lɔrä kiɛ go̱o̱r kɛn mɛc thi̱n ɛ naath. Mi cikɛ raan ji̱k bä gua̱a̱rɛ kä ruaadɛ la kɛn a go̱o̱r bi kɛn ɛ näk. Ɛn ɛmɔ kɛɛliw ca lat ɣöö kɛ ti ci rɔ̱diɛn lot, ci kuäär in te rɛy wec ɛn wi̱ni ci lɔcdɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Jɛn lɛ da̱a̱n in liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi nyuak naath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö ɛn mi ci tuɔɔkɛ ɛ ciaŋ mi ci rɔɔdɛ lot, ci ciaŋ mi gɔaa, bia tekɛ mal, bye bye. Kumɛ dee mi wee wee, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wee, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n.